Mathai Siman Koktuma Kaham, chapter 22, verse 41 to 46. Pharisai rok kuthum laike Jisu borok no hai hinai sengkha. Masia ni kokle norok tamo hunsla. Bo saboni besa. Bo Daud ni besa hinai borok saka. Jisu hai hinai saka. Haike pholani bisingte Daud tam ungoi bono subrai hunsla. Tamni hunba Daud ahai hinai salangkha. Subrai ani subrai ahai hinai saka. Asukdi oro ani yagra bukhak khikla yasak ang nini kena arirok nini yakung yaphango. Haike Daud bono subrai hinai hunke masia bahai ke Daud ni basa ungoi man. Khorok saphano Jisu no kok thaisa phano saphirei manliya a salni simi te khorok saphano Jisu no thaisa phano sengrakliya kaitoni kathang kok thai khana man bisingtei sungjo toni sakao kaitor kotal ke hamari khlaijeng.